Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onor bái. Onor modde zade ekkán zoruri topic, zeén niki beci viral or, kissú kissú maincé promotion gorer, ei Rohingyar bútore átiyar de group ókkol no. Te átiyar de group or bútore sói imandari ham gorer de asé, ei beiman ókkol asé, munafek ókkol asé, sai. Beci maincé munafek ókkolore fosón gorer de dehá zar TikTok or zoriya, social media platform or zoriya. Onora hoi faro, odin giyé de hodin agottú zeén niki Mog bagile maramari óiye. Héçe, zeén niki Nobi Hosen group or, tarar commander in chief ziba asé, ibe tade VDP ki lecce, ODP ki lecce, tarare zani, buijjó. Ei ARSO r hoddé niki goijjé nan. ARSO r mani ki? Ar hoddé híba Rohingyar lozza ziba asé, Rohingyar namor fole cúru lozza ziba asé, ba Rohingyar namor group buli hoiyé ARSO r hoi. Rohingyar sur ókkol en hoddé din. Inor mani motolob óilde, in se Rohingyar sur ókkol. Ibar namor moksod óilde dur. Te Rohingyar sur ókkol Rohingyar loi honodin zindigi bálai goribo na, no goribo. Te noóile sai, añáttu yá 30 bosór boicí ne, añí no fúniyo no dekíyo, tora deikké no fúni fare. ARSO r hoddé híne nam bodoli diyé dehá zar, RDF ki ki ekkán lekíle dehá zar, tarar nam hommade. Ei, uán ARSO r hoite hoite sur ói zaibo de, noóile tarar nam sare hárai bolla sar, kintu hárai no faribo. Te ítara 30 bosóror bútore añí endilla ekkán uggwá masi maijjé no dekí, uggwá fiñara maijjé no dekí, kintu Rohingyar maijjé dekí, kemor maze hoi faro mattule baijje baijje haçi haçi aró manúic uggwá fanit félai diyé de. Ar Arakan Rohingya Salvation Army r manúic buli hoi aró hondilla zulum ókkol gorí manúic mari félai. Fanit, fani maijjé de ekka gorí honikka, te dun kemor maze 2 million foijjonto manúic asé, honikka basana olo de ítara gulir muúntu no zane. Ine endilla gorí zulum goijjé de hodún kom. Ine zindigi maze hono gom no óibo. Plus, giyar kesa sai, 2024 or maze ítara ki goijjé sai. Añí onora direct fori fori buzai dite asé, zeén niki hóbor mondottún election. 2024 5 mac, 4 tarikor din. Ítarar hóbor ekkán nilaiccé. Zeéntte niki military átor maze aijjó asé, 2024 or maze no. Te military sáte ítarar power diye, ar sare de, Arakan Rohingya Salvation Army, ar sáte ítarar sáte, mani basai bolla sai. Moille in morok, añára hári táki enkoi, mani basai bolla buli muúntu di bolla sai. Te bade ARSA ye hoddé ki añára Tui zodi mara foredde, zan diya foredde, añárar kemor maze zedún manúic ókkol asé Rohingya ókkol, in bekkún aní añárar zaga de, gór bani de, óde zendilla gorí fura di, sendilla gorí di. Te Bormar munafek kafer ókkole ki goijjé, félai dibo buli hoiyé, zettó maze goille, zettó maze no faribo fán lager, ei Min Aung Hlaing de, ei munafekor fua, kaferor fua, ite sáte beimani gorí félai ARSA loi. Te ARSA hoddé añárar fous tuli félai. Ei 2024, 4 mac, 13 tarik, 14 tarikor din, ARSA r fous tuli félai Mondottú. Tani ligiyé mottor, ARSA ye laiggé la, Rohingyare zulum gora, górot goli hé, górot goli hé, 5 din na 6 din time fai de, ere bútore. E górot goli zulum gore, thiañ hárilor, uan hárilor, e mani mari féler, en gori gori maincóre dóñr dite, thiañ ókkol fadda, kutu tongo maincóre tuku narili. Loi bade 2024, 5 mac, 4 tarikor din. 4 tarikor din, bai, giya goille gai, Mog bagi terrorist ókkol goille gai. Untu, giya untu, Zaminar untu, asole Fani bái, Mura bái, tara to aigiyé, e ARSA r ókkol, Rohingyar nam diyaré, Rohingyar basaibo buli tonzim banai dinin. ARSA r ókkol, in sáte daibolla zaga no far. Zaga no far. Der maze, uçe manúic kutu Bangladecot zaibolla line dóijje de héçe, itara zaga goille goi. Zaga no far de daibolla, itara dajje héçe no maribo, manúic in mani Bangladecot zaga de no olla, inor sáte, inor bútore goli goi. Daibolla zaga no far to, itara hotor goille. Te Mog bagi drone loi raitor 10 baze hamla gori, ei 250 300 foijjonto manúic mari félai, 200 foijjonto gonar maze manúic mari félai. In sáte har zoriya, ARSA r zoriya. Inor sáte zetará niki fosón gore, zetará niki indilla niki ei promotion gore, itara de center loi baijjo, center loi. Te giyé de hoddinor agottú zeén hóbor nilé, Nobi Hosen group or itara hono lostan goijjé de. Mog bagi itarar kessú gore na, 3 din foijjonto itara lorai goijjé, onora video bicók list bekkún deikko. Te itarar Mog bagi kessú, Mog bagir gáñthi táñthi félai Mog bagi to dá foijjé. Te dá foijjé zagar maze ARSA r itara sáte, itara ARSA r sáte tara birai, birai bade, ei no faredde no olla buli, ARSA r fuañti, ARSA r fuañti mari aró Rohingyar fuañti hótom goijjé de. Sair zon foijjonto Rohingyar cóhid ókkolore mari félai de, Rohingyar mujahid ókkolore cóhid gori félai de, in sáte ARSA goijjé de, Mog bagi kessú gori no fare. Te no olla buli fuañti bekkún hoçi giyé de. Te ar uggwá Rohingyar bahadur zeén niki héçe bútore duwa group buli hor, uggwá nam Islami Mahaz zeén niki fua tin fulla. E hodún jozba loi, ere foto ma dekiba bái bare. Ei Royal Hero, Royal Superstar hoddé Rohingyar bútore manúic in endilla manúic lage, endilla fuañti lageyo. Rohingya to hás gori lagon sa, takon sa. Ite ki hoór hoilé, ar, it will finish my bullet. I can keep my position. Geyo. Mane, añár gulir gula furai giyé de no olla buli, añár position zeén niki añí loilam, ei, zentún ekka, ekka mari bolla sailam, híyan mane añáttu tiyai no fari de zaga no ma, añáttu gula furai giyé de no olla zoriya. Te añáttu zoriya de foijjé, sir, arekka gori ezazot do, añí uzan saiyum boi, Arkanor maze añí Mog bagi loi fight gori bolla, añár ma bafor dec, añár Arkanot Rohingyar zaga, Rohingyar dec loi bolla buli añí arekka gori de bolla ezazot do. Añáttu gula furai giyé de no olla dec din na. To bolte na beci boro bahadur ekkán hotá, endilla bahadur Rohingyar mozbut, mozbut youth, ei soforor maze, ibálla buli offer añár torfóttu, honestly, imandaror sáte, 1000 dollars añáttu offer dibolla buli mone hoór, 1000 dollars. Te ibá zodi honókiye ekana guccí loi faidde óile, ar zodi híbar háli híbar nombor faidde óile, añár nombor eçé asé TikTok or mazé, inbox or mazé aile mottor faiba. Te Íbar family ók, honó uggúa híba ók, tuáñttú gula zenná furai giyé, híin loi fare fán. Ar só tuáñttú zenná niki rifle, tuñí zenná hárai aiccó, tuñí hoiyó de ki ekkán hilarious, mani ekkán háñsi de ekkán hotá, háñsi ni aiccé tuáñlla beci dil zoille hédin. Hoiyó de ki bóle, tor gula guli hoçé just musari nai, hoiyó dohón gora de aiccé, dohón gora de aiccé, mani tuñí faiyó no fare, tor dohón gora de aiccé de, híba no faile, híba zaga mari replace gori fare fán, thousand dollars case no. Imandar sáte. কাকে দিছস? কোথায় রাখছস? দফন করে রাখছস? Ar dur for jazba. Macállah, endilla fuain tákon sa. Tuáñra zodi jihad goittó zani faror, malor modot goró, janor modot goró, zetontu fento modot goró. Ekkán zoruri important. Endilla zodi group ókkol zodi tuáñra zodi loraittu hoçé, honó lorair maze tuáñra zodi hoittó dóile, zittó dóile, tuáñra zodi honó ekkán gail ói dile, tuáñra ki goriba? Bormar hókumotor átot no foribólla cesta goriba, Mog bagi terrorist átot no foribólla cesta goriba. Ar hás gori Bangladecor hókumotor átot no foribólla cesta goriba. Kiyólla onora hoi faro, zenná niki Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi Rohingyar leader, Rohingyar freedom fighter, Rohingyar bekkúnor matár tas. Íbare sáte Bangladece zulum gori aró aijjó foijjonto bondi rakí di, zulum gorer. Firi aitto no der wafes Arkanor maze. Íba no tákile Rohingyar future honó nai, añárar zindigi hótom. Te hé uggúa tohór maincóre zulum gorer de Bangladec, Bangladecor dóilla zulum gorer dec nai, kintu tuáñra dhakóttu modot gorer de nang cúkuriya óibo. Gujja haçi bóle agattú faní der de nang cúkuriya óibo. Toi hoitó saidde añára honó koumor héndilla no foijjum boi, honó dhaiyom mazé no foijjum, Bormar hókumotottú, Mog bagittu, ar Bangladecor átottú. Tuáñra zettó mazé duñr loiyó, duñr loiyóre kemor bútore goli bagói. Zeçé niki gottor beci asé, manúic beci asé. Ekkuwar góror bútore goli bagói, honikka tuáñra no fán tuáñra. Héndilla Mogor muntu, héndilla Bangladecor hókumotor muntu no foribólla kiyólla. Hé decor kanun, hé decor mazé de nang, kanunor zoriya tuáñrare sáza dibo de nang buli. Toi buli añára acá gorí, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hás gorí tinnúa ducmon yar Rohingyalla buli. Ek nomborot Mog bagi, dui nombor Mog bagi terrorist ókkol, dui nomborot Bormar Min Aung Hlaingor hókumot, ei military ókkol, tin nomborot ARSO-r hoódde, ei inore théngor cáñkal loi baijja baijja maro. Ei ki hoódde, Mister Ayub bole, tare zodi ehón zodi ABCD fora dile hoi no faribi, Mister Ayub holom godulore táke bura gorí, tinan táke giya faikke, solot dóil, te kina zai, te agó hítarar zimmadar, Kukulinge bole, Kukulinger mani ki zano na? Kukulinger hoóde, Borma hotár mazé Kukulinge hare hoóde faro na? Mani sóiyi, mani óilde alga beçar fuain. Mani ar uggúa bái hoiye, beça golai aró fua, zura fuain óde, añárar hotár mazé zura fuain dóre hoó. Bicicca Borma hotár mazé Kukulinga. Íbar namor mani óilde, Borma hotár mazé becbak Bormar estemal goré de honor mazé, kitabi nam estemal goille hon ekkán hoóre, kuku hén koi estemal goré, mani maincé onno hon surgu surgu ham uin goré, óttu sáde kuku hén koi, akku hén koi, badda hén koi dile. Uiniri. Hín sáde zura beçaindor fuain, zura maincór fuain, zura zonom thík nai de maincór fuain dóre Kukulinga hén koi, kuku hén koi, hína. Alga beça gola de hína, mani fua ói de ba, zura fuain de hínor. Te tará ki modot goribo Rohingyare? Are 35 bosór, 30 bosór de añáttu añí zindigir mazé uggúa mas maijjé no, uggúa Mog maijjé no, uggúa military maijjé no, Rohingyare hótom goijjé de dekí de. Enna ólla hoitte ARSO-r fuain hoi, TikTok olla de, Facebook olla banai banai group innin banai, AI estemal gori video hodun tet lok, aiyé rung gore, reng gore, duwa tin átiyar dahaibo, dole dole, inottu beci bas táikko. Instead haramor fuain, kaferor fuain, munafekor fuain, ine hono de ham goijjé no Rohingyalla.